Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арф фӕд ныууагъта национ аивады историйы. Йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Уанеты Ӕхсар. Сыххӕст уыдзӕн Къуайсайы цӕрджыты рагон бӕллиц ӕппӕт гуырахстӕй куыст цӕуы Къуыдаргом ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныныл. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Мелиорацийы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой донхӕры хӕтӕлтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Хорз адӕймаг, куырыхон хистӕр ӕмӕ диссаджы курдиаты хицау, ахӕмӕй баззайдзӕнис Ирыстоны адӕмон артист Уанеты Ӕхсар чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уымӕн уӕзгӕ у йӕ хайбавӕрд ирон национ театры райрӕзтмӕ. Бирӕ ирд фӕлгӕнцтӕ йын бантыст равдисын сценӕйыл. Ӕхсары амӕлӕты хабарыл Иры дзыллӕ сӕмбӕлд стыр рыстзӕрдӕйӕ. Уый арф фӕд ныууагъта, куыд йӕ коллегӕты, афтӕ аивадуарзджыты зӕрдӕты дӕр, ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕимӕ. Ӕгӕрон энерги, харизма ӕмӕ курдиаты хицау, йӕ цардӕй ахицӕн адӕмы уарзон артист национ сценӕйы корифей Уанеты Ӕхсар. Уый стыр зиан у ӕрмӕст аивадӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр. Йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстады фылдӕр хай баст у Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театримӕ. Йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ йын аргъ кодтой йӕ диссаджы хъару ӕмӕ йӕ адӕмы традицитӕн йӕхи кӕй снывонд кодта, уый тыххӕй. Сценӕйыл уый равдыста дӕсгай фӕлгонцтӕ. Сӕ иу ирддӕр ӕмӕ адӕмӕн уарзондӕр систы ахӕм пьесӕтӕ, куыд Расыггӕнджытӕ, Робинзонтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Паддзахадон драмон театры афтид къӕлидорты фӕцӕйцӕугӕ хатӕнтӕ фехъусӕн ис сабыр ныхӕстӕ аммысын Цуаниты Ӕхсары. Нырма сауырнгӕ дӕр нӕ кӕны Ӕхсар театры къӕсӕрӕй кӕй никуал ӕрбахиздзӕн, уый. Спектакльты размӕйы фылдӕр хатт хъӕлдзӕг ныхӕстӕ кӕцӕй хъуыстысты, уыцы гримгӕнӕн хатӕн ныр у сабыр. Хаситы Вильгельм иунӕгӕй бады сӕ иумиаг гримеркӕйы ӕмӕ йӕ цӕссыгтӕ не мбӕхсгӕ дзуры йе мгары тыххӕй. Ӕхсары номӕй ӕз фесӕфтон ӕфсымӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис. Уымӕн ӕмӕ 10 ӕмӕ 22 азы иумӕ кӕимӕ фӕуай, кӕимӕ фӕцӕрай, уый лӕгӕн ӕфсымӕр хуызӕн пайда. Мӕ мадмӕ мӕ фыд афтӕ хуыдтой. Хсар не хсӕзӕм ӕфсымӕр хъӕбул у. Не хсӕн ӕгас рӕстӕг фӕсарӕзтам иумӕ. Ӕмӕ никуы уыдис ӕмных кӕрӕдзимӕ исты лӕзӕрдтам, никуы уыди, нӕ хъуыды кӕнын. Зондджын уыдис. Цӕмӕй фӕнды бафӕрс. Алырдӕм дӕр уыдис зондджын адӕймаг. Ӕз куы фехъуыстон, хосрӕн фӕдард мӕхимӕ нал сыдтӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм ахӕм ӕфсымӕры фесӕфай сӕрты Хаситы Вильгельм ма радзырдта, зӕгъгӕ, Уанеты Хсаримӕ уыд тынг ӕнцон кусӕн. Уый стыр ныфс уыд ӕрмӕст сценӕйыл нӕ, фӕлӕ ма царды дӕр. Ӕхсаримӕ сценӕйыл ӕз никуы фӕтыхстӕн. Ӕхсар алыхатт дӕр уыди ныфс сценӕйыл дӕр. Кӕд искуы текстуалон афтӕ искуы фӕтыхстдӕр бараст кодта, алыхатт дӕр уыдис уый сценӕйыл ныфс. Ӕрмӕст нӕ Ӕхсар уыдис стыр ныфс мӕнӕ фӕсивӕдӕн дӕр. Уыди зондамонӕг. Зыммӕн журӕн. Ӕхсары тыххӕй бирӕ журӕнтӕ ис. Бирӕ спектакльтӕ хъуыстам иумӕ. Фӕстаг спектакль уыдис мӕнӕ Хуыгаты Георы пьесӕ «Нафимӕ Нафига». Хӕриди махӕн фӕстаг спектакль ӕхсара. Ӕз никуы ӕхсаратӕй фӕтарвис. Уанеты Ӕхсары ном ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ баст у ирон театралон аивады истори ӕмӕ рӕзтимӕ. Йӕ мӕлӕт та у стыр зиан национ культурӕйӕн, банысан кодта культурӕйы министр Мамиты Григори. Фӕзӕрӕнчофтӕ адӕймаг, дам, ома баивайӕ ахӕм, дам, нӕ, фӕлӕ Ӕхсарыл куы дзурӕм, Ӕхсарыл куы хъуыды кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн усагӕ нӕ баивгӕ адӕймаг кӕй хонынц, куыд адӕймаг, афтӕ, куыд актер, афтӕ, куыд ӕгъдаудӕттӕг, куыд хистӕр адӕймаг. Ахӕм адӕм стӕмтӕ вӕййы, цӕмӕй алыварсонӕй дӕр уай ӕххӕст. Ӕхсар зондамонынмӕ дӕр рӕвдз. Кӕм хъуыдис, уым йӕ ныхӕстӕ дӕр загъта. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ комисси арӕзт ӕрцыдис. Стыр лӕг уыдис адӕмон артист ӕмӕ уымӕн хъӕуы кад кӕнын. Ӕмӕ нӕ комиссийы дӕр цы гӕнӕн уый сараздзыстӕм, хиуӕттимӕ аныхӕстӕ кодтам ӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй йӕ 2 сахатмӕ нӕ паддзахадон драмон театрмӕ Ӕхсар йӕхӕдӕг фӕнджай азӕй фылдӕр кӕм фӕкуыста ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн 100 роль кӕм сӕххӕст кодта, хӕусы сценӕмӕ йӕ фӕстӕ хатт схӕссӕм. Ӕмӕ курӕг дӕн, сӕхи равдӕлон кӕнӕт ӕмӕ 2 сахатмӕ нӕ театрмӕ ссӕуӕм ӕмӕ йын уым хӕрзбон зӕгъӕм ӕмӕ йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кӕнӕм. Паддзахадон драмон театры директоры хӕстӕ хӕсгӕнӕг аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег зӕрдиагӕй мысы Уанеты Ӕхсаримӕ йӕ куыст. Уый уыдис разӕнгардгӕнӕг ӕмӕ зондджын хистӕр, йӕ уынаффӕтӕм ын алчидӕр хъуыста театры режиссерӕй артисты онг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ӕхсар Дмитриевичӕй ис зӕгъын, афтӕ ма ӕцӕгдӕр у народный, адӕмон артист. Мӕ уый у, урсагау зӕгъдзынӕн, общее народное признание, адӕм ӕй зонынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы артистӕн. Махӕн та уыди мӕ уыдзӕни нӕ зӕрдӕйы кӕддӕриддӕр. Ӕхсар у махӕн, иу хатт ма зӕгъдзынӕн, нӕ театрыл уый у махӕн ӕцӕгӕн нӕ трагеди. Абоны бон. Актер дӕсныйадӕй дарддӕр ма Уанеты Ӕхсар йӕхи равдыста Цхинвалы районы адӕмон театры курдиатджын режиссер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй. Бирӕ фӕлтӕртӕм Уанеты Ӕхсар сси зондджын уынаффӕгӕнӕг, ирон национ театры райрӕзтмӕ та йӕ хайбавӕрд у ӕгӕрон. Зыдта мӕ йӕ бон нӕу, фӕлӕ никуы ныффӕстиат кодта. Искуы рауагътаид репетици гӕнӕн нӕ уыди. Алыхатт дӕр-иу ӕрбацыди. Махӕй-иу чидӕртӕ не рбацыди, фӕлӕ-иу алыхатт дӕр ӕрбацыди, мӕ фӕндыди хорз сауа хъуыддаг ӕндӕр мӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй уый куыд фӕндыди мӕ уый цы фӕндыди, уый нын розмӕ осауа. Херынтӕггӕ куыстон нӕ фехъуыстон мозах. Ӕвш спектаклы Володяйы фысту, Гаглойты Володяйы фысту. Ирыстоны алы цӕрӕг дӕр Уанеты Ӕхсары мӕлӕты ввахс айста йӕ зӕрдӕмӕ, йӕ ирд фӕлгонцтӕ баззайдзысты адӕмы зӕрдӕты цӕргӕйӕ. Уыди тынг хорз актер. Тынг ын уарзтам йӕ спектакльтӕм кӕсын. Тынг ыл нӕ зӕрдӕ фӕрысти. Уый хуызӕн хорз адӕймӕгтӕ уже куы ивгъуыйой сӕрдӕй, уӕд тынг зын у, тынг уӕззау, тынг ыл риссы нӕ зӕрдӕ. Уанеты Ӕхсар канд зынгӕ артист нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд ӕцӕг диссаджы адӕймаг, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ. Уый тынг тыхсти нӕ хъайтар лӕппутыл, кӕцытӕ ныртӕккӕ архайынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Йӕ фӕстаг интервью нӕ телеканалӕн, кӕцы ист ӕрцыдис 2 къуырийы размӕ, арфӕ кодта, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы уыдон дзӕбӕхӕй сӕмбӕлой сӕ хӕдзӕрттыл. Уӕртӕ нӕ хъӕбултӕ сты Украинӕйы хӕсты. Мӕ дунейы фӕрныг сӕм зӕгъӕд, мӕ тагъд рӕстӕджы хӕст слӕууа, мӕ нӕ хъӕбултӕ фӕстӕмӕ сы бинонти астӕстӕ, сы мадтӕ, сы фыдти астӕстӕ, сы устытӕй, сы хъӕбултӕй, сы зӕдты бын ацыдысты, сы Ирыстоны зӕдты бын тасыдысты, сы Ирыстоны ацыдысты, хау тагъд рӕстӕджы уӕлахизимӕ срыздӕхой хӕусамонд сын дунейы фарн зӕгъӕд. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан хайад райсдзӕн Мӕскуыйы Уӕлахизы бонмӕ ӕфсӕддон парад ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Уый тыххӕй фехъусын кодта президенты пресс-нымӕрдар Босыкты Наталья. Водоканалӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй райсом 6 сахатӕй изӕры 5 сахатмӕ Шанхайы микрорайоны ӕмӕ Цхинвалы районы Ногхъӕу рӕстӕгмӕ ифтонг нӕ цӕудзысты нуазыны донӕй. Йӕ аххосаг у, ацы районтӕм доны хӕтӕлыл цалдӕр бынаты авари кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн ыл ӕххӕст цӕудзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Резервуартӕй Шанхайы онг ӕфсӕйнаг труба у ӕмӕ цалдӕр раны фехӕлдис. Дон хъуамӕ хицӕн кӕнӕм, ӕнӕмӕнгӕй сваркӕ куыстытӕ ис. Мӕ цӕмӕй арӕзт скӕнӕм ибоны мидӕг, иджысту авариятӕ ибоны мидӕг саразтам. Цӕмӕй сӕрды адӕм донцухӕй ма баззайой. Егъау куыст цӕуы Къуыдаргоммӕ ӕрдзон газ бауадзыныл. Ныртӕккӕ хӕххон бынаты кӕд нырма бӕрӕгӕй зынынц стыр митуарды фӕстиуджытӕ, уӕддӕр специалисттӕ архайынц стратегион нысаниуӕджы объектыл цӕттӕгӕнӕн куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй бакӕныныл. Ныридӕгӕн сын саразын цы бантыст, уый бынат федта нӕ исӕн къорд. Ӕнӕкъуылымпыйӕ дарддӕр цӕуы бӕрзонд хӕххон горӕт Къуайсамӕ газ бауадзыны стратегион ахсджиаг инфраструктурон проекты реализаци. Рӕстӕгмӕ логистикон зындзинӕдтӕ кӕй фӕзынд, уымӕ нӕкӕсгӕ кусджытӕ сӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы нӕ сафынц. Ӕппӕт арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕрластой республикӕмӕ ӕмӕ сты ӕдас ӕвӕрӕнтӕ. Къуайсайы мидӕг шы хӕдзӕрттӕй, шы стӕриддӕр объекттӕй, цы кӕмдӕриддӕр сӕрынч, уыдонмӕ хъуамӕ иууылдӕр бауазӕм газ. Значит, алы хӕдзармӕ дӕр, хӕдзары фасадмӕ башӕуджени газ, цоколь ниввудчы сӕвӕрджыстӕм. Уыдоныл стӕй ауагъдӕр шӕуджени счетчиктӕ, счетчиктӕй та мидӕмӕ шӕуджысты газ, газы труба. Тӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм хӕусы куыстытӕм, ӕрластам труба, алыхуызон диаметр, уым нӕ диаметр хъӕуы, уыдон иууылдӕр ифтонг стӕм, бынаты сты. Ныртӕккӕ дӕр ма мӕнӕ ӕрбалӕууыди ноджы иу машинӕ, уый дӕр ма ноджы дополнительно ӕрласта иу труба. Уыцы труба та йӕ нысан у, куыд нын бахӕс кодтой нӕ хицауад президент, уымӕн, значит, уымджы ӕввахс хъӕутӕй уыцы хъӕутӕн гӕнӕн уӕвгӕ цӕмӕй фӕкӕса. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уыцы нымӕцы газуадзӕн хызӕгты хӕтӕлтӕ, фитингтӕ, ӕхгӕнӕн клапантӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕзтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы столицӕйы сӕрмагонд ӕвӕрӕнтӕ ӕдас бынӕтты. Къуыдаргомы нырма дӕр стыр мит кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ уӕззау техникӕ ласӕн нӕй. Куыддӕр нын боныгъӕд фадат радта, фӕндаг мит куыд ӕмбӕлы, афтӕ батайа, афтӕ райдайджыстӕм уже техникӕ уырдӕм ласын. Техникӕ нылласджыстӕм, уым куыд нылласӕм, афтӕ райдайджыстӕм цӕттӕ кӕнын песок, лыстӕг хуыр, песок, цӕттӕ кӕнын, заготовка кӕнын, фыццаг уал нӕ фыццаг этаптӕ уыдысты, куысты этаптӕ уыдон. Стӕй параллельно уыдонмӕ уыдонимӕ кусгӕ дарддӕр сӕвӕрджыстӕм ноджы вагонтӕ, цӕмӕй кусджытӕ уым сӕрой, цӕмӕй нын ӕнцон уа, кӕм лӕууы ӕхсӕв дӕр, цӕмӕй Къуайса дӕр афтӕ ӕввахс нӕу, цӕмӕй ма дыууӕрдӕм кӕнӕм алы бон, дыууӕрдӕм ма раст кӕнӕм, уый тыххӕй уым сӕвӕрджыстӕм вагонтӕ, уый вагонтӕ мӕ сӕргӕ дӕр уым кӕнджыстӕм нӕ хъуыды афтӕ у. Специалисттӕ ацы рӕстӕгӕй пайда кӕнынц, цӕмӕй ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕм хорз сӕхи бацӕттӕ кӕной. Куыстытӕ активонӕй цӕуынц сӕрмагондӕй ифтонггонд ангарты. Уӕззау техникӕ цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цалцӕг уӕззау хӕххон уавӕрты кусынмӕ. Сваркӕгӕнджыты къорд дӕр кусын райдыдта базӕйы хӕсгӕнӕн кӕмӕн ис, ахӕм хӕслӕвӕрдтыл. Рӕстӕг нӕ сафӕм, техникӕ дӕр цӕттӕ кӕнӕм. Уымджы ис ӕфсӕйнаг у мӕ нын гӕнӕн уӕвгӕ нӕ зӕрдӕ сӕмӕхсайы техникӕ уыдон салсӕг кӕнӕм, уӕнӕй куыд уынӕм, афтӕ ковш фысынч, сварщик мидӕгӕй цокольный вводтӕ кӕд уынысты, уыдон аразы цӕттӕ кӕны, цӕмӕй нын гӕнӕн уӕвгӕ куыд нӕ бон у, цӕмӕй афтӕ ифтонг уӕм, цӕттӕйӕ бахизӕм нӕ куыстмӕ. Къуайсайы газификаци у приоритетон, ахӕм цӕттӕдзинад зынгӕ фӕкъаддӕр кӕндзӕн арӕзтады рӕстӕг ӕрдзон уавӕртӕ фадат ратдзысты уӕлхох бынӕтты куыстытӕ райдайынӕн. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ӕрывнӕлдтой уалдзыгон сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕм. Паддзахадон куыстуат мелиорацийы разы цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдта, уыдонӕй сӕ иу донхӕры хӕтӕлтӕ алыгъуызон бронӕй асыгъдӕг кӕнын, цӕмӕй сӕрды ӕнтӕф бонты хъӕууон цӕрджытӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг цӕуой донхӕры донӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты 2 къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Кусджыты архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Паддзахадон куыстуат Мелиорация-йы кусджытӕ райдыдтой донхӕры хӕтӕлтӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ сыгъдӕг кӕнын, цӕмӕй куыстытӕ афоныл фӕуой ӕмӕ зӕхкусӕг адӕмӕн проблемӕтӕ ма уа. Ныридӕгӕн кусджытӕ рӕвнӕлдтой Чъехы донхӕры хӕтӕл алыхуызон цардуагон бырон ӕмӕ цъыфӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ. Куыстуаты директор Годжысаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, донӕй ифтонг цӕуынц Цхинвал ӕмӕ Знауыры районы хъӕутӕй цалдӕр. Фӕстаг хъӕу кӕсуй мӕнӕ Итрописӕрдӕги Хӕурдӕги сӕумӕ конечный тау фӕуд кӕны июнча Знаурский районы. Мӕнӕн у стыр проблема, мӕн ашы проблема у, мӕн амалия архгом у. Мӕ мусор уырдӕм ласын чымӕджы покрышкӕтӕ здӕртӕн хаума тынг бирӕ азты никуыд и сыгъдӕг. Мӕ махерын газосваркӕ труба слыгтӕ кодтам, мӕ джадӕм ныххызтысты, мӕ йӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Хӕтӕл рагӕй сыгъдӕг нӕ цыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мелиорацийы къухдариуӕгад сфӕнд кодта фыццаджыдӕр ацы бынатӕй сӕ куыстытӕ райдауын. Алыхуызон быронӕй кӕй байдзаг, уый аххосагӕй Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районты хъӕутӕн нӕ фаг кодта донхӕры дон, фӕлӕ ацы аз проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ зӕхкусӕг адӕмӕн бирӕ бӕрцӕй сӕ къух фӕрогдӕр уыдзӕн. Абон ыл кусӕм ӕртыккаг бон, мӕ нымӕнӕ зонӕм сасыл кусджыстӕм ӕдчыгӕн, бахъавджыстӕм ыл ӕдчыгӕн дыууӕ къуыри. Адӕмӕн ӕдчыгӕн сысыди сумӕ ӕдчыгӕн ӕртӕ хатты хуыздӕр сӕвджени фарон сысыди уымӕ. Дӕс адӕймаджы кусӕм ӕмӕ параллельно та фалдӕр кусӕм, уымӕ просто ӕвзӕр бахизӕни тракторыл бахызтыстӕм, мӕ уым дӕр кусы цыппар лӕгы ӕмӕ трактор. Бакӕнын хъӕуы стыр куыст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрвылбон дӕр суанг изӕрыгӕттӕм архайынц хӕтӕл сыгъдӕг кӕныныл. Объекты архайы техникӕйы иуиуӕджы ӕмӕ уал уый фаг у, цы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц, уыдон бакӕнынӕн, банысан кодта Годжыцаты Таймураз. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнынц дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ фӕуын ӕмӕ ӕндӕр ахӕм объектмӕ ахизын. Оттаты Алена Коцты Рауль, Кмӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уарзон музыкалон уацмыстӕм хъӕлдзӕгзӕрдӕ равгӕмӕ хъарм атмосферӕ. Ахӕм уавӕры Южный порталы сфӕлдыстадон фӕзуаты уагъд цыд аивӕдты фестиваль. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд зындгонд композицитӕй дарддӕр ма национ музыкалон инструментты тыххӕй фылдӕр информаци базонынӕн дӕр. Концертон программӕйӕ ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы Южный порталы сфӕлдыстадон фӕзуаты къорд Рагон бал бавдыста ног музыкалон проект, кӕцыйӕ фыццаг марты райдыдта аивӕдты фестивалы хай. Реализацигонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурон хъӕппӕристы президентон фонды ӕххуысӕй. Программӕйы уыдысты ирон мелодитӕ, адӕмон зарджытӕ ӕмӕ оригиналон уацмыстӕ, кӕцытӕ хӕстгонд ӕрцыдысты ног интерпретацийӕ. Мадзал агъоммӕ уазджытӕн радзырдтой историон-музыкалон инструментты тыххӕй. Программӕйы уыдысты куыд ног, афтӕ зындгонд уацмыстӕ дӕр. Сегодня также будут некоторые премьеры, будут песни на языках народов Кавказа. Этими песнями мы, ну, как бы уже не отдельным блоком, а немножко так раскидано. Этими песнями мы всегда передаем привет нашим друзьям из Карачаевска, из Кужаюрта, из Стамбула, Нальчика, Майкопа и так далее. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм уӕлдай тынгдӕр цы музыкалон уацмыстӕ цӕуы, уыдонмӕ. Музыкалон номыртӕ кӕрӕдзийыл баст уыдысты иумиаг композицийӕ, мелодитӕ кӕрӕдзи ивтой. Концертмӕ ӕрӕмбырд дӕсгай адӕймӕгтӕ къорды иузӕрдион фӕдонтӕй фӕлтӕрджын музыканттӕй онг, кӕцыдӕр бацыдысты ӕрмӕст хъусынмӕ нӕ, фӕлӕ ма ног хъуыдытӕ удӕнцой ӕмӕ профессионалон тӕлмӕнтӕ райсынмӕ дӕр. Портал атмосферӕ уыд хъарм. Концерты алы элемент дӕр ахъаз кодта ӕнахуыр эмоцитӕ райсынӕн. Кокойты Анжела Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Орелы уагъдцӕуӕг ерыстӕ армрестлингӕй не спортсментӕ бацахстой призон бынӕттӕ ӕмӕ нӕм ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сын ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн сӕ дарддӕр спортивон карьерӕйы. Спортсментӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ къорд дӕр. Суперфинал был сегодня осетин с кабардино-балкарцем. Но это было таких матчей редко увидишь на чемпионате мира. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ армрестлингӕй ӕнтыстджынӕй тох кодтой горӕт Орелы. Иу фӕзуатыл ӕрӕмбырд сты Уӕрӕсейы регионтӕй хайадисджытӕ ӕмӕ афтӕмӕй ерыстӕ систы ацы спорты хуызы иууыл сӕйрагдӕртӕ. Хуссар Ирыстоны минӕвар Гӕбӕраты Тамаз ныфсджынӕй рамбылдта 70 килограммы уӕзы категорийы сызгъӕрин майдан. Кӕд йӕ ныхмӕлӕуджытӕ тыхджын спортсментӕ уыдысты, уӕддӕр Тамаз уыд хуыздӕр цӕттӕ. Уыдтӕн горӕты Орелы фыццаг бынат райстон, фыццаг хатт хӕстӕн юниорты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ӕртыккаг хатт уыдтӕн. Ӕлборты Эмилия та ерысты бацахста ӕртыккаг бынат 55 килограммы уӕзы категорийы. Цалдӕр боны дӕргъы спортсментӕ ӕвдыстой интенсивон хӕстытӕ ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзад. Эскифуй фӕстӕ мӕхи сӕттӕ кодтон иу мӕй. Иу мӕймӕ мӕхи босӕттӕ кодтон Уӕрӕсейы первенствомӕ. Хӕсыдтӕн 55 килойы, 14-15 летты хсӕн. Галиу къухӕй рамбылдтон, фыццаг бынат бацахстон. Галиу къухӕй мӕм ӕрхаудта ӕхсӕз тохы, рахиз къухӕй та бацахстон ӕртыккаг бынат. Рахиз къухӕй фӕхӕрдтӕн иу хатт йеддӕмӕ нӕ рамбылдтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнкъарӕнтӕ уыдысты тынг хорз командӕимӕ, ме мгӕрттимӕ. Командӕйы тренер Хӕбӕлаты Арсен банысан кодта, ерыстӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты ӕмбӕлон спортивон атмосферӕйы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ сты спортсменты серьезон цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕппынӕдзух уӕззау куысты фӕстиуӕг, бафтыдта йӕ ныхасмӕ тренер. Тынг хорз хӕрзиуджытӕ ӕрхастам первенство Россия. Дуӕджы фӕлахизысты иу Ӕлборты Эмиля, иннӕ Гӕбӕраты Тамаз. Гӕбӕраты Тамаз тренировкӕ кӕны Детско-юношеский спортшколаемӕ, Ӕлборты Эмиля та Дворец спорта Олимпы. Иуыл иумӕ Хуссар Ирыстонӕй хайад райстам фондз спортсменӕй. Мӕ уыдон дӕр хорз ахӕссыдысты, фӕлӕ призовой бынӕттӕ нӕ бацахстой. Ныр та спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц дунейы фыццагдӕртӕм. Уыдон та уагъд цӕудзысты Индийы сӕйраг горӕт Делийы. Ӕлборты Эмиля дӕр ӕмӕ Гӕбӕраты Тамаз дӕр бахаудтой сборный Россиямӕ. Мӕ хайад исджысты алы международный соревнованиты ащас кӕдон сӕвджысты, уыдон. Ерынтӕккӕ сӕттӕ кӕнджысты ӕппӕт ахсджиагдӕр старт сын Дженис горӕт Делийы, Индияйы первенство мира. Мӕ уырдӕм сӕттӕ кӕнджысты. Ацы спортивон мадзалы хуссарирыстойнаг спортсменты архайд уыд нысаниуӕгджын цау. Ӕхсӕнадӕмон аренӕйыл сын байгом кодта ног фадӕттӕ. Алина Елфимова, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм марты нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.